Guys, aji May 19 ase. May 19 te moi la gahori bacha pai ase. Ekta toh moikhan naha time te para pai na thakishe. Duita pai na ase etia, mota. Duita bi mota ase de. Kiman pabo? Piche te aro dikhai dibo de. Hello guys, sob lote good morning. Kali Sunday moi la gahori bacha pai thaka toh, kali May 19, aji date 20 ase, etu next morning ase. Toh gahori bacha toh hoile kali toh video lobo para nai, kile pani giri jaise. Toh moi kile etu video banai ase koile toh moi bishi khushi pa para video banai ase de, family members khan. Moi gahori pali kena aha toh, gahori toh hoile eight, nine enia pai thakishe. Toh etu bar pa toh 13 pai kena ase, guys. Toh eman khushi ase moi. Etu bi mota toh atta ase, maiki panchta ase de, guys. Toh Isor ke bishi thanks di ase. Moi bishi khushi pa para etu video banai ase. Toh kun bi bia bhabna nakuri dibi. Guys, gahori bacha toh etu khan ase. Taikhan choi jon dudh khai ase. Choita ke dudh, sat jon ke dudh khilai na rakhi di ase yate. Pala pali na dudh napunchibo. One, two, three, four, five, six, seven. Yate taikhan seven ase. 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13. Enika paishe de, guys. Bishi khushi ase. Toh kun kun para etu video sai dishe, apni khan ke bishi thanks. Aro next video te log hobo de. Bye bye.